Dai ni na hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 6 kaji 1 kaw na 6 du hkra hta na rai nga ai. Shi dai yang na pru mat wa nna, shi a dai daw buga de du wa ai. Shi a sape ni mung shi kaw hkan nang ma ai. Laban nhtoi du yang, tara jawng e shi sharin shaga hpang wu ai. Shi a ga hpe na la ai ni law law wa mau mat shajang nna, ndai wa gaw dai lam ni yawng hpe kanang na lu la a ta? Shi kaning re ai hpaji byeng ya lu da ai rai kun? Shi a lata hte atsam kaba ai amu ni galaw lu ai gaw hpa wa rai ta? Shi gaw Maria a kasha, laksama wa n rai a ni? Shi gaw Yaku, Yawsep, Yuda hte Simun ni a kahpu n rai a ni? Bai, shi a kanau kajan ni mung anhte hte rau nga nga ai n rai ma ni? Ngu let, shanhte shi hpe n kaw n law di wa ma ai. Shaloi Yesu gaw shanhte hpe, Myihtoi gaw tinang a buga, tinang a makyin jinghku ni a lapran hte, tinang a nta hta lai nna, kaga shara hkan e gaw arawng lu ai, ngu wu ai. Dai re ai majaw, shi gaw machyi masha nkau mi a ntsa e lata mara shamai ya ai hta lai nna, dai yang e atsam kaba ai amu hpa mung n galaw lu ai. Shanhte hta kamsham ai myit n rawng ai majaw, shi mau mat ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Madu Yesu hpe shi a buga na masha ni n hkap la ma ai lam hpe na la lu ai re. Ndai wa gaw, dai lam ni yawng hpe kanang na lu la a ta? Shi kaning rai hpaji byeng ya lu da ai rai kun? Shi a lata hte atsam kaba ai amu ni galaw lu ai gaw hpa wa rai ta? Yuda hte Simun ni a kahpu n rai a ni? Shi a kanau kajan ni mung anhte hte rau nga nga ai n rai ma ni? Ndai ga san ni gaw Hparishe ni shanhte shada da san ai ga san ni rai nga ai. Ndai ga san ni a shingdu hta Yesu hpe jahproi asawng ai, yu kaji ai lam ni, hkap la na matu yak ai lam ni grai dan dawng nga ai re. Hparishe ni Madu Yesu Hkristu hpe ntsa lam shinggyim masha hku nna sha mu lu chye lu ai. Laksama wa a kasha hku nna sha hkap la lu ma ai. Mesia re ai lam, mahkra hpe dang di lu ai wa re ai lam hpe hkap la na grai yak nga ai. Madu Yesu a shingdu labau hpe sha yu nna dawdan ai rai nga ma ai. Shanhte dai zawn re ai myit masa rawng ai a majaw, Madu Yesu a mauhpa magam lam ni hpe pat shingdang kau ya ai hte bung nga ai re. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a prat hta mung dai zawn byin chye ga ai re. Myit tsaw myit dap ai lam ni, hpa zawn n nawn ai lam ni, masha hpe yu kaji ai lam ni, dai lam ni hpring chyat nga yang, Karai Kasang a mauhpa chyeju anhte a prat hta lui shang wa na grai yak nga ai. Dai re ai majaw, dai zawn re ai myit masa lam ni hpe koi yen shakut hkawm sa yang she, anhte a prat hta Karai Kasang a mauhpa chyeju ni anhte a myit kraw lawang kata de lui shang wa na re.